Themkhat hin bul pat hiu ta di leng. Popular government kiform ding ahitai ti hi mi jousen ana ja bang uvin WhatsApp la gamtin a ahungin. Adih dih in, kei hi anar ho, loi le pai kanei hon challenge bolna tabang uvin aphat seh chun update ahin bol in. Ajo jona in kei jong kalung ahangin, ken jong WhatsApp group tampi kanei uvin kamu nai kati. Ahile kei chu keima personal kin a gache kahi in. Amaho jouse Delhi a um hiche thu chu serious ahi phat in KZC executive member emergency meeting ahin call uvin. Kei jong kalung adon jeh chun kakin kadon don talouvin hilang meeting chu kache in ahile. 11 na kipan ahin, Nemcha hin oath taking anei ding aneilou ding akisei thei nailou. LM Khaute le Ngulsanglul chu Imphal a lhung tai ti jong akija in, ahile total shutdown ding nga hi phon ding ahi, KSO ho ahilou ahile adang dang ho ana kingansia ahile, chunglang sahlang a um uvin, chunglang ho chu anop talou jeh uvin, total shutdown jong chu ana hithei kit tapon. Ahile abanin thu kija be kit chu Nemcha hin written assurance anga hin, hiche chu PS jong ahin phone in, hiche chu kamu lou ahile Deputy CM chu kalah lou ding ahi ti hin ahin sei in. Ahile bol ding toh ding ho jouse jouse chu, KZC mina bol ding toh ding jouse chu ama oath taking ding chu pung 5 ahi kit jeh a chu. Ahile sei ding jong kiseidoh theilou, bol ding jong maboldoh thei jong hideh lou. Hiche kikah a chun Kuki Inpi Manipur le Kuki Zo Council Executive Member ho jouse mipin themmo ana chan khah u ahi. Ahile hiche kikah a chu ihet them diu khat chu, ningkum December vel a chu Kuki Zo Council agam agam a jouse kikou khom a meeting ana kinei a, meeting a hung jao jou lou ho jousen jong hiche popular government thu hi kisei a, anop lou nau jouse chu ahung lou hon jong anop lou nau chu meeting a ahung lou vang uva chu alekha ahin thot u ahi. A meeting a jao hon jong nop louna kisei. Hiche pa chu UPF, sorry, SoO group ho hin, MLA hin, aban teng le KZC ahi in. Amaho hi lungthu banga keng thum banga, keng thum din banga din ding ti hi. Kihoutoh dildel ding hiche phat le che ding ti chu ahiuvin. Guwahati a assembly a, amahon jong conclave anei uvin, kihouna anei uvin, hichea kilolhahna pen chu popular government hi jao pou te jong ti pou te, jao lou te ti jong ti pou te, ahin Kuki ten i demand u Union Territory with Legislature hi in written a ka support nauve, ka pom nauve atia le government chu jao u te ti chu ahi. Ahile, hiche kilolna pa chu mi jousen kichepi. Tunin, SoO group hon apalkeh ahitan ahi. MLA hon apalkeh ahitan ahi. Mipi toh dingkhom dinga chu KZC kiding nalai ahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Tun, i gam a hile, decision la ding ahah dan dan chu ipi ham tile, SoO group jouse jong nom jong hikit deh lou. Anom jong hilou, anom lou jong hikit deh lou, ahivanga mi jousen hiche lungthu theory ho, thum ho, keng thum din banga, hiche kilolna pa chu mi jousen achepi a tunia hi. Ihet ma bang uva, nunao chapang, hahsat gentheina, phai sunga, akeu tol a kikai a, anop nop a kibol a, ahilou ahile, athisa jem jong lamlen lai a, kisat taltal a, kijep lili a, hiche ho jouse adeh deh a kibona pen chu numei ho hi kibolna hi ahi. Ahile ipi atile, anumei chankhompi kibolna. puna louva tunia hitobang hi abol ham ti hi. Pasal ho nom jongle numei nu hi nom lou ding dinmun ahi. Ipi tile hitobanga numei ho akiltol a kikai a, akisuhset nunga, kamchang khat demna thu jong kija louva tunia chu popular government a Kuki Zo chate mina chu Deputy CM a kilah thei ham? Hia chu hitobang hi mipi toh kilouna, mipi dei dungjuiya achal talou jeh uva tunia amaho hi kapang pouve, boycott kabol tauve tia chu amaho umchan tunia popular government support ho jouse hi demna a tuni hi ibol u ahin, igel a hile lungthom hao jong umin, lhaset set jong um ahi, athengtah sei dinga chu. Kei gel in vang chun Judas Iscariot sanga khoh jo ahi kati nom in ahi, tunia mi thum ho hi. Ipi jeh ham itile Judas Iscariot in ajoh doh chu Pakai Jesu bouseh ahi. Ahivanga tunia Ngulsanglun ahin, LM Khaute hin Nemchan ajoh doh hi, Kuki nam pumpi vannoi leiset a Kuki cheng jouse joh doh amaho thum ahiuve kati nom in ahi. Ahin, mi tampi hin avet dan ahi, anjo kasei ma bangin jan hin jong Kuki Inpi in emergency meeting ahin kouvin, Kuki Inpi meeting akichai chai a chu, 11 na kinei, 11 akichai chai a chu KZC meeting kinei kit. Hiche kichai a chu jan hi a chu kahung got ahin, ahinla keimaho insunga jong chu khat um jeh a chu, meeting ma um kit jeh a chu jan hi chu meeting thum kajao dan ahi. Hichea kilona penna eihon ibol thei u chu ipi ham tia hile, Pathen koma ikison uva, Pathen ikineppi uva, leiset a lamkai ho ikineppi talou diu ti hi ken kalunggel a kanei. Ajeh chu ven, tunin khat jong hung doh kit nalai ding ahi, igamsung uva, igamsung joh doh thei ding mihem um ahi. Tunia nam mipi ho jouse joh doh ahitauvin, puhnat aum lheh nahi. Ahin mipi hi ilungneo lou diu ahi. Akikhelna khat hung um ding hi igamsung uva. Pathen in thil jouse hi ahung lhung ding, ahilou le aphachom dinga agon ahi tia joh a Pathen koma itao nalai diu ahi. Ama hi keima kigel dan in, hiche kajah jah in chun ken chomcha khat sei behseh u tare le. Kajah hin nommo kasa behseh. Kalungthim hin Judas Iscariot chu Pathen Pakai Jesu ajoh doh a, akisih pet lai, akisih a, ama changa kikhai a, atumpi pou kei ahi. Hichu tunin Pathen kanampiu joh doh ho hi, amaho lungsunga jong kisihna lungthim pen kati. Hijeh chun tunia hi eiho mipi jousen, amaho jong ahung kisih uva, abolkhelna ding joh a itaopi diu ahi. Galmi ho toh, tun imasang u hi veu hite. IAS officer inei ho, police inei ho, phai a nahung diu ahi anti diu ahi. Nache lou uva le, nahung lou uva le, suspend kabol diu ahi anti nalai ding ahi. Amaho la khulang alhun teng ule security safe la hitalou ding. Amipi umlou a amahon ipi kabol diu ham hilanga chu. Ahin hiche jouse ding, ijakai jouse chu ol a step lah dingin Kuki Zo Council a jong chun kahin sei uvin. Aphat phatna a, iti sei ding ham, aphat phatna hilou a, mipi toh dinkhom teitei ding. Mipi in itahsan nau, tunia KZC chun, mipi agam agam a lamkai ho, meeting ahin nei uva, popular government support lou ding ahi tia, ahung theilou hon jong alekha ahin thot a, ache thei chansen jong, resolution dihchat a, written assurance ipeh lou uva ahile ti chu last a amaho hung kihouna ahin. Hiche chu tuni hin, Songkhop themkhat le MLA themkhat in sukeh henlang hijongle, lungthu keng thum hi, keng ni bang jongle keng khat, KZC chun mipi toh kidingkhom jing ding ahin. Hijeh chun, amaho jong Pathen maipeh a, inampiu, mipi lungdei, mipi dei a apui theina dinga jong taona igeldoh jing diuvin kahin temin ahi. Kisei hen lang le tampi sei ding umin, pohnet umin, seikhel jong umin tin. Ahin tunin vang, eihon jong, tunia ihung u resolution pen u chu ipi ham tile, Kuki Zo Council in popular government form bol a, jao ho jouse boycott abol chu, Chandel ten jong boycott akibol e ti chu, lunghan, lungheilou, vetsahna tuni ihung u ahin, mihem hina a seikhel seival um ahile kingaidam u hitin, isei khah u ma hile, Pathen in nam pumpi uva din phatthei bohpi tauhen, kakipah e.